We take immense joy in wishing singing sensation S. Janaki Garu a very happy birthday. Shishtala Sri Ramamurthy Janaki Garu was born on 23rd April in the year 1938 in Repalle town of Guntur. She has sung 20,000 songs in her 50-year career. Janaki Garu can create magic with her soulful music, and her songs keep lingering in our ears. Her interest in singing started at an early age of 3. At 18, she joined as staff singer in a studio. ఇది మా సంబరాల్లో పాడుకునే సీతం వారి పాట. సువి సువి సువాలమ్మ సీతాలమ్మ గువ్వ మువ్వ సవ్వడల్లి నవ్వాలమ్మ సువి సువి సువాలమ్మ సీతాలమ్మ గువ్వ మువ్వ Her first Telugu song was Ni Asa Adi Asa, and since then there was no looking back for her. Classical, melody, folk or mass, you name it, and Janaki Garu has it. మాటరాని మౌనమిది మౌన విడగానమిది మాటరాని మౌనమిది మౌన విడగానమిది గానమిది నీ ధ్యానమిది ధ్యానములో నా ప్రాణమిది ప్రాణమైన మూగగుండె రాగమిది మాటరాని మౌనమిది మౌన విడగానమిది మాటరాని మౌనమిది మౌన విడగానమిది. Music is so much imbibed in her blood that no one can ever spot even the minutest imperfection in her songs. Her Gunna Mamidi Kommamida song will be cherished for ages. Gunna Mamidi Kommamida Gullu rendunnaayi Gunna Mamidi Kommamida Gullu rendunnaayi Oka gutilo na Ramachilakundi Oka gutilo na koyilundi Gunna Mamidi Kommamida Gullu rendunnaayi. Govulu Telana song is considered the mimicry song, and you know why? Govulu Telana Gopalana Yana Goduliyana Yenduvalana Oi oi Goduliyana Yenduvalana. Sagra Sangamam, Swarna Kamalam, Swatimutyam, Sankirtana, Sitara, Geetanjali movies couldn't be possible without her voice. Om Namaha Adharajatulaku Om Namaha Madhura Smrutulaku. నీ హృదయం తపన తెలిసి నా హృదయం కనులు తడిసే వేళలో ఈ మనసు బొమ్మలో కథై కౌగిలిలో కలిసి కరిగే లీలలో
has sung in all South Indian languages and in Bengali, Oriya, Sanskrit, Tulu, etc. After her husband's death, Janaki Garu was engrossed in devotional songs. The list of awards that she received is endless and is difficult to mention in our smallest attempt to celebrate her birthday. iDream Media wishes Janaki Garu a happy birthday and a healthy life ahead.